Te presento a mi mejor amiga, la de Confianza. Mucho gusto. Tenía curiosidad por conocerte. La curiosidad, cuando se cumple, deja con ganas de más. Ya veo por qué le gustas. No es tan difícil cuando hay química. Contigo todo se siente diferente. Porque no todos saben provocarlo. Esto ya no está bien. Entonces dime, ¿por qué no te alejas? Ahora entiendo. Esto no es lo que parece, mi amor. Por favor, perdóname, amiga. Qué bonito los encontré. Supongo que estaban cómodos, bien exprimidos los dos. ¡Lárguense los dos de aquí! ¡Y rápido! ¡No quiero verlos ni un segundo más! Mi amor, estoy embarazada. Eso es tu problema. Tú sabías en lo que te metías. No puedes dejarme así. Tú tuviste la culpa.